Ja. Ciao. Oh, tere. Ne? Kui si? Ka poodle maja? Jah, jah, jah. Külm kapp sai tühjaks ja. Kuule, aga võiks mõne tõllet teha kunagi? Jah, just. Noh, hea küll siis. Jah. Oi, või. Sorry. Jah. Elistame. Jah, jah. Just. Noh, kohtun jälle. Mandariini hooaeg. Jah, no see... Kuidas siis läheb? Noh, siis ikka... Noh, tööl on vana viisi ja... Ja no kodus ka ja... Kuule jah, aga... Aga kui see endal... Jah, ei jah, kuule. Jah. Teeme nii. Jah küll, kuule. Okei. Saab päev. Ah, kurad. Jah. Noh. Noh. Mis sa ütled, noh? Jah. Sa naisemeheks ei ole hakkanud vahepeal. Mis mõttes? No, ma olen kogu aeg mõelnud, et millal see Linnar endale ükskord naise ära võtab. Ja, Andres on veel. Ja? Ja. Ja no, naine on mul ikka see sama, kes juba 10 aastat. Ja. No jah, no, ma mõtlesin, et uue naise võtnud. Või no see vana on ju ka ju veel. Tead, mul vist isegi mingi tükku vorsti on vist külmkapis ka, et... Huh.